Pa evo, prije svega hvala vam što ste došli i odvojili svoje vrijeme kako bi ih naučili što je to albinizam i kako bi saznali kako je to u biti živjeti sa albinizmom. Prije svega zahvalila bi se vama na pozivu i evo, izuzetno mi je čast i veliko zadovoljstvo da mogu biti ovdje sa vama. Pa ja inače volim puno pričati, ali probat ćemo to sve nekako skratiti, da to sve bude kratko, jasno i sažeto i mislim da će biti vrlo jasno svima za početak. Pa evo, ima nas malo, ali dovoljno, odnosno ima nas puno, svi smo tu koji trebamo biti. Pa evo, za početak ja bih vas prvo pitala da li vi znate što je to albinizam? Osim mojih tu najbližih. Možda evo, znate i vi, pa evo, ako znate, ja bih voljela čuti od vas da li vi znate recimo što je to albinizam. Ko bi se evo javio? Bravo. Točno, bravo. Jako lijepo ste to rekli. To je ujedno znači i definicija samog albinizma. Pa evo, ja ću se malo udaljiti da ja isto vidim. Inače ne vidim, ali sad mi je evo preblizu. Pa ćemo otići na glavnu znači definiciju što je to albinizam. Vi ste upravo rekli što to je. I ja bih još samo dodala na to znači da ljudi sa albinizmom su izuzetno osjetljivi, to jest imaju veliki rizik za nastanak opekotina, odnosno što dovodi do razvoja raka kože. I to je nekako dio gdje mi u biti se trebamo još dodatno čuvati kao i svi ostali ljudi sunca i štititi se sa UVA i UVB faktorom. Tako da evo, to je neki najkraći uvod što se tiče definicija albinizma. Neki omjer u svijetu je da znači 1:20.000 se rodi jedno dijete s albinizmom i nekako najveća zastupljenost albinizma je u Africi gdje je tamo 1:1500, što je zaista visoki broj djece rođenih s albinizmom u Africi. A tamo se u biti djeca zovu albino crnci. Oni jesu bijeli kao i ja, ali zovu ih albino crnci. Ovdje možemo vidjeti obitelj Polan koja je ujedno najbrojnija albino obitelj na svijetu. I evo, to je onako jedan dosta cool podatak, zato što nedavno sam saznala da postoji još jedna obitelj u Velikoj Britaniji koja je dobila Guinnessovu knjigu rekorda isto po broju članova te iste obitelji. Tako da onako baš cool i interesantno. Albinizam je u biti genski, kao što ste i vi rekli, i nekako roditelj mora biti, ili jedan od roditelja mora biti, znači nositelj gena kako bi se dijete rodilo sa albinizmom. A to sad može biti i ne mora, a to određuje gensko istraživanje. Tako da evo, na osnovu genskog istraživanja možemo saznati koji sam ja tip albinizma, a doći ćemo i do tipova samoga albinizma. Ali prije nego što dođemo do tih tipova, voljela bih spomenuti znači, da albinizam odnosno je povezan, to jest najviše pogađa oči. A oči su u biti kod nas dosta specifične, što znači da dovodi do slabljenja vida. Tu je jako pogođen problem sa vidnom oštrinom, osjetljivost na svjetlost i percepciju dubine, odnosno trodimenzionalnost. Što se tiče trodimenzionalnosti, to recimo jedan primjer je silazak sa stepenica. Imate osjećaj kao da vam je sve ravno prema dolje, a u biti nemate taj osjećaj koliko duboko morate nogu spustiti, dignut i onda se malo primite za gelender pa idete i onda vam bude lakše. Osjetljivost na svjetlost, tu je recimo evo, meni osobno smeta ono svjetlo tamo gore, pa evo i samo ovo svjetlo, ali zato postoji dodatna zaštita za oči. To su naočale, raznorazni filteri, a najviše nam smeta sunce i to je u biti kao da vam neko uperi bateriju u oči ako izađem van na sunce bez sunčanih naočala. I to bude problem ako ih nemam. Pa se vrlo brzo vratim doma da ne bi bilo poslije ovako gledanje po cesti. Dva osnovna tipa albinizma su okulokutani albinizam ili okularni albinizam. Svaki od ta dva se još dodatno dijeli u nekoliko faza, odnosno nekoliko kategorija. To je sad dio gdje bi trebalo puno vremena i taj dio ćemo preskočiti, a vezan je uz gensko istraživanje kromosome itd. Na osnovu tog genskog ispitivanja možete saznati da li ste vi nositelj gena za vašu, recimo, djecu, ako planirate ju imati. Da li oni isto mogu se roditi kao dijete sa albinizmom. Ja sam recimo tip okulokutalnog albinizma gdje je zahvatio
kožu, oči, kosu i nekako evo, sve skupa je obuhvaćeno kao u jednu cjelinu. Što se tiče okularnog albinizma, on znači se javlja kod svih ostalih osim bez kože. Znači može biti mala određena pigmentacija i to je jedan od tipova od 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ima ih 7 komada. Ok, uzroci albinizma rekli smo na samom početku da je nedostatak pigmenta, odnosno odsutnost melanina. To je u biti glavni uzrok nastanka albinizma. Komplikacije albinizma. Tu bih se malo više nekako zadržala i povezala bi to, znači opet dolazimo do oči gdje u biti oči su najviše pogođene. Osobe koje imaju albinizam isto tako mogu dobiti, odnosno se rode sa nistagmusom, strabizmom i ta kombinacija je onako dosta malo teška. Iako ne mora značiti da neki od tih tipova imaju nistagmus i strabizam. Znači mogu imati samo smanjenu vidnu oštrinu, problem sa dioptrijom, ali može se vezati i nistagmus i strabizam. Nistagmus je urođen, može nastati urođen, a što je to nistagmus? Nistagmus je nekontrolirani pokret očiju gdje vam oči idu ili horizontalno, ili vertikalno, ili u krug. Kod mene se recimo manifestirao horizontalno, ide lijevo, desno, lijevo, desno. Isto tako, nistagmus može nastati, ako sam dobro zapamtila, uslijed recimo teškog udarca glave, odnosno kod potresa mozga, ako se ne varam. Da sam pročitala taj podatak, pa evo, nažalost ako neko doživi prometnu nesreću ili nešto, udari se jako glavom, može kao posljedicu uzrokovati nistagmus. Što se tiče bježanja očiju, meni osobno to stvara neki najveći problem, a to je upravo zbog hobija kojima se bavim. To su biciklizam, planinarenje, uz to je ujedno i fotografija, tako da je nekako spoj ta tri hobija je veliki izazov što se tiče nistagmusa, ali to smo nekako nadrasli, nadjačali se i tako da nema neke prepreke koja mi može spriječiti da ja nastavim dalje raditi ono što volim. Što se tiče strabizma, to je sad kratko i jasno opisano da oba dva oka ne mogu gledati jednako u istu točku. I tu onda oko može bježati na van ili na unutra. Što znači da mozak ne dobiva percepciju slike jednako. I recimo kod mene u mom slučaju je to da lijevo oko dobiva prvu informaciju, a desno oko naknadno kasni. Zašto? Zato što na desno oko vidim puno slabije, a desno oko ipak malo jače pa dobiva informaciju prije desnog oka. I tu onda nastaje taj neki balans. Pa ipak nešto vidim. A što se tiče vidne oštrine, pardon, ja sam u nekom postotku ranga između 15 i 10% vida. Na jedno oko je 15, na drugo je 20% vida. Ali, Bože moj, tako je Bog htio, pa neka bude. Jer ja u biti ne znam što znači vidjeti 100%, nego u biti tako sam se rodila i to je mojih 100% i ja gledam na to tako. Brojke su brojke, a ono kako ja to doživljavam je stvar mog osobnog prihvaćanja. To je ukratko to što se tiče strabizma i nistagmusa. Prolaz svjetla kroz šarenicu oka. Tu bih spomenula, znači, kada vi odete kod vašeg oftalmologa i on vas gleda kroz mikroskop, na tom mikroskopu vaše oko će dobiti crvenkastu boju. I bit će sve ok, vidjet će se makula oka, vidjet će se živac, sve te krvne žilice i tako dalje. Dok recimo kod mene je to prozirno, nema ničega. Zato što šarenica nema pigmenta, automatski je to sve skupa prozirno. I onda kad god ja dođem kod nekog, ajmo reći, novog doktora, uvijek bude fascinantno i svi studenti se spuštaju gledat kako to u biti izgleda u praksi, a kako oni znaju samo kroz literaturu. A recimo u praksi onda kad to vide, onda je to opći show i veselje. Mogu doći vidjeti kako to izgleda. Tako da to je to što se tiče toga. Sad još bi tu dodala, znači, pojačana osjetljivost na svjetlost, ok, to smo prošli, to je takozvana fotofobija. Recimo, tu bih nadodala, recimo, najveći izazov mi je isto recimo po mraku, kada vam auto ide u susret i svjetla razno od automobila, od semafora, ta neka kombinacija svjetlosti je uvijek problem. I recimo dok sam bila mala, uvijek je bilo neka samoobrana sa rukama prema očima da se obranimo te neke svjetlosti. A sada za to postoje razna pomagala koja mi znači pomažu i dok je sunce i dok je mračno, dok su svjetla,
dok su ova umjetna svjetla, dok sam u nekom zatvorenom prostoru i tako dalje, tako dalje. Tako da imam jedno 4-5 pari naočala za svaku aktivnost koju radim i to mi eto pomaže da budem sasvim normalno kao i svi ostali ljudi. Ok, lijeka za albinizma nema, a jedino što možemo i kako si možemo pomoći tako da se štitimo od sunčeve svjetlosti, a to su znači razne kreme, UVA, UVB faktor, to znamo iz svakodnevne primjene kad idemo na plažu ili kad idemo negdje vana jako je sunčano, redoviti oftalmološki pregledi, sunčane naočale. Recimo ja volim koristiti kroz sport najviše duge rukave koje imaju već u sebi znači zaštitni faktor za sunce i na taj način sebe osiguram da se ne zaboravim namazati, jer kad ja vozim bicikl mislim samo o destinaciji kud idem, a ne baš ono sad se moram mazati. Tako da je duga odjeća super cool za takve stvari. Ovdje možemo vidjeti, ja se znam šaliti na svoj račun pa kažem da je ovo cijeli arsenal oružja mojih naočala s kojima ja svakodnevno imam u upotrebi. Jedne su kad je jako, jako sunčano vani, jedne su kad nema sunca, a oblačno je, a opet mi svejedno smeta ta kombinacija svjetlosti. A isto tako nekako najviše što meni osobno smeta je kombinacija snijega i sunca. To bude kaos. I isto tako kombinacija mora i sunca, refleksija od mora i vode je možda još gore nego sa snijegom. Tako da moje kupanje vam izgleda ulazak u vodu, buć i malo hladi, to je to. Ovo je klasika, znači jedne su za računalo i ekrane, jedna je kad sam evo ovako kod vas, kao što sam sada ovdje, a jedne su za čitanje knjige, odnosno da mi ipak malo slova budu veća, pa onda mogu ipak i ja nešto pročitati, iako mi je čitanje veliki izazov s obzirom na nistagmus i da smo naučili da oči bježe. Tu onda nakon nekog vremena kad se umorimo oči počnu bježati pa nastane jedan veliki miks. Onda treba mali odmor pa onda idemo dalje. S time da nekako taj strabizam se u biti može se pomoći kirurškom operacijom. Ja sam to prošla prije 3 godine i uspjeli smo nekako očne mišiće korigirati na taj način da moj pogled bude ravan. Odnosno, ja sam 34 godine ravno gledala ovako. Znači, glava mi je bila lijevo, oči su bile desno i u toj fazi su oči bile najmirnije. Tako da mogu obavljati sve aktivnosti koje radim. E sad, to onda nastane problem, mala vratna kralježnica, pa mozak i sve se to skupa malo onda pošeremeti. Evo ja sad vas kako gledam možeš vidjeti da mi već oči lagano trepere, zato što smo mi to sad korigirali. Sad što ja radim kad meni oči počnu ovako bježati? To da se ja malo skrenem pogled negdje desno ili neki drugi fokus i nađem da bi mi se oči smirile. Jer ako ja pustim da oči počneju bježati, može doći do vertiga, a vertigo dolazi onda, to je do vrtoglavice, a nakon toga ne želim se dovesti u poziciju da moram povraćati. To ne želim. Ako dođem do te pozicije, onda mi treba jedno 24 sata da se oporavim i onda mogu nastaviti dalje. Tako da to je onak malo izazov recimo kroz planinarenje i kroz biciklizam, ali uspjela sam se dovesti u tu fazu da prije nego što se to dogodi, stanem s biciklom, fokus i onda idem dalje. Tako da evo, neki balans se uspio napraviti. Operacija mi je puno pomogla zato što su mi u biti glavu stavili u centar između oba dva ramena. Tako da mogu gledati ravno i da su mi oči ipak u toj poziciji mirne. I evo sad hvala Bogu je. I to je što se tiče toga. To ipak je nekako vam lakše voziti bicikl ovako nego ovako ili se spustati niz brijeg ovako pa fulaš nešto i slično. Meni su recimo u planinarenju štapovi moje druge oči, to mi daje neku navigaciju koliko duboko ja moram nogu spustiti, koliko duboko moram dići i to mi daje nekakav osjećaj sigurnosti da ne padnem, da se ne popiknem. A isto tako volim da je neko ispred mene dok hodamo na planinarenju, tako onda mogu gledati kud ta osoba gazi i na taj način ja pratim njene korake i onda mi je ipak malo lakše. Ok, mitovi o albinizmu. Tu sad postoji nekoliko mitova, ja sam odvojila evo, neke 3 koje su meni onako malo smiješne, ali bože moj, da smo magični, da možemo predvidjeti budućnost i da imamo poteškoća u razvoju. Ja ću vam to sve negirati jer to nije točno. Tako da evo, onako malo mi je to sve skupa čudno, ali da, postoje mitovi, postoje razno razna uvjerenja koje se nažalost
U Africi je to baš katastrofa, ako se smijem tako izraziti, jer tamo postoje lovci na albino ljude gdje im sjeku udove, odnosno ruke i noge i na osnovu toga rade razne amajlije i zarađuju na crnom tržištu i to je onak baš katastrofa. Još uvijek i znači postoji organizacija koja se zove, negdje sam tu ispisala, vidjet ćemo na idućem slajdu, koja je upravo kroz razne edukacije i programe žele znači spriječiti ovakva stanja, da se to totalno izbjegne, jer to je baš onako zastrašujuće. Ja kad sam to prvi put čula sa svojih 12-13 godina, bilo mi ono, Bože, hvala ti što nisam u Africi, nego sam u Europi. Odmah sam se počela zahvaljivati. Tako da mene ne mogu uloviti, samo ne smijem otići u Afriku. Ako odem onda nema šanse. Da, iako sam dobila poziv na Kilimanjara, ma kaki, nema šanse. Jednako sam u nekoj bijeloj plahti, pa onda. Tako da evo ovdje možete vidjeti jedan primjer kampa, jedan od primjera gdje nažalost roditelji u strahu za živote svoje djece stavljaju ih u kampove kako ne bi se dogodilo upravo ovo sad o čemu smo pričali. Tako da tužno i žalosno, ali da, u ovom modernom nekako stoljeću nažalost još postoje ovakve ružne stvari koje ljudi rade. Recimo imate film na Netflixu, zove se Can You See Us? Možete si ga pogledati, baš lijepo je sve prikazano onako kako je i baš im hvala što su to napravili. Da, organizacija Under the Same Sun je znači organizacija koja se bori za prava albino ljudi u Africi i njihovu jednakost u društvu. Tako da i kroz tu organizaciju pružena im je i medicinska skrb i na taj način malo ih i psihološka pomoć, tako da ipak mogu malo i funkcionirati i imati znači prava i na školovanje i tako dalje, tako dalje. Educiranje ljudi i širenje svijesti među populacijom presudni su za bolji život osoba s albinizmom. Ja bi se s time složila i nekako bih ovdje malo zastala na ovom slajdu i tu bih voljela istaknuti da recimo ja osobno kad sam krenula u školu shvatila sam da sam drugačija, počeli su tu neka zadrikivanja i tako dalje, tako dalje. Ok, faza školovanja, prošla sam sve normalno kao i sva ostala djeca, sve je bilo ok, ali najveći problem je bilo čitanje, odnosno gledanje na ploču. Čitanje lektira je bilo katastrofa, onda je došao i Google pa smo se malo poslužili Googleom, smo si pomogli da se skratim tu cijelu muku, ali evo bilo je izuzetno i ok profesora koji su uskočili i pomogli su mi, tako da evo s te strane bilo je ok. Bilo je bullinga, ima ga i danas nažalost, neovisno o tome je li imaš albinizam ili nemaš. I mislim da na tome treba jako puno raditi, što kroz vrtiće, škole, što kroz odgoj, jer to što danas djeca rade je stvarno katastrofa. Ja dok sam išla u školu bilo je grozno, ali ovo danas kad čujem je, mislim da je još groznije. S obzirom, ne znam zašto to djeca rade, ali eto, tako je kako je i mislim da na tome treba puno raditi. I da smo u biti svi mi odgovorni za to, sa svojim ponašanjem. I onda je počela ta neka faza srednje škole gdje sam ja u biti počela malo više istraživati o samom albinizmu i nekako malo si odrasli, zreli i eto, hvala Bogu na internetu mogla sam malo i pročitati, istražiti, vidjeti kako je to i kako recimo drugi neki ljudi žive s albinizmom. Međutim, u Hrvatskoj ja nisam nikog upoznala koji ima albinizam, ali isto tako, samo da se vratim na početak, recimo kod mene u obitelji nema niko albinizam osim mene. Ni deda, ni baka, mama, tata, braća su totalno suprotnost od mene, crni su ko cigani. Kak se zove, i neka povijest od mojih djedova i baka isto niko nije imao albinizam. Tako da ja nekako gledam to kao u biti blagoslov što i je. I od onog dana kad sam ja prihvatila da je to blagoslov, počelo jedno predivno putovanje mog osobnog životnog iskustva i nekako sazrela sam u tim nekakvom prihvaćanju i dala sam sebi smjer u kojem želim ići. I meni je tu u biti recimo, počela sam se baviti fotografijom, digitalnom, iako nisam imala nikakvu školu za to, jednostavno srce te vuklo i išla sam probati da vidim. Iako je od uvijek bila tu neka ljubav prema sportu. Od uvijek sam voljela rukomet, ali sam shvatila da me lopta prije pogodine nego što ja ulovim. I onda sam shvatila da to nije za mene. I onda sam tražila što me nekako privlači, što me zanima.
kroz ples nekako uspjela sam se dohvatiti fotoaparata, zahvaljujući mojoj šogorici koja je plesala dugo godina, pa sam ja nju malo fotkala i tu se nekako rodila ljubav prema fotkanju. I što se tiče moje karijere, kroz fotoaparat trajalo je nekih 10 godina. Bilo je lijepa avantura. Puno ljudi sam upoznala, puno evenata, što sportskih, što plesnih, što svadbenih i ostalih događaja. Bilo je lijepo iskustvo, ali nakon kad sam oči operirala, to je sad malo stalo. U zatišje, fotoaparat je otišao u neku mirovinu, jer nekako kroz desno oko, kad gledate kroz objektive, evo kolega koji me snima zna kako je to, mora se malo napregnut. Moje oči više baš nisu sposobne za to i moram čuvati svoje očne mišiće kako ne bih se dovela do stanja da bi trebalo možda neku operaciju opet napraviti. Sama operacija, svako oko imalo je 35 šavova, znači nije se dirala vidna oštrina, nego u biti vidna oštrina ne može se ništa napraviti. Eventualno pomagalo da vam se malo vidna slika, to jest naočale da vam se vidna slika izoštri, a kroz te šavove i korekcije očnih mišića, oni kako su to pomicali, tako i glava je došla u centar između oba dva ramena. I to onak meni dosta interesantno jer ne znam kako to uopće dođe do tog izračuna, ali evo, neko je tu poslan da nam pomogne. Tako da bilo onak jako lijepo iskustvo. Doktor me samo primio za glavu, 15 stupnjeva, 20 stupnjeva, 10, 15, 8, rekao, dobro, kako ćeš ti to dobro napraviti? Super, ne? Ali ispalo je super. Tako da, evo, dobro je bilo. Ovdje se malo slajd pogubio, ali evo recimo ovo su neke od poznatih albino osoba. Ovdje je naš Mario Istrijan desno. I evo možda ste čuli za slavne muzičare. Evo oni su isto osobe s albinizmom. Recimo kod Roja je specifično, on recimo ima tamnu kosu, ali njega je znači zahvatio tip albinizma gdje su ga samo zahvatile oči. I to je isto onak zanimljiv podatak. Isto tako, albinizam ne pogađa samo ljude, nego isto tako životinje pa i biljke. Ne znam da li ste to znali. Ovdje sam izdvojila jednu cool gorilu, jer je jedina u povijesti. Jednu zebru i jednog pauna. Isto tako postoji bubamara, vjeverica, konj, jež, vrabac. Budu fakat lijepi. Tako da kad vidite jednu bijelu životinju, sjetite se da je ta životinja albino. I biljke, da. Biljke i albinizam, da. Kod biljki je to dosta specifično zbog pigmenta, to jest njihovih, biljka ima klorofil i tu je nedostatak pigmenata kod biljaka i zato su one onda bijele. Prije nekih 2 tjedna saznala sam da kod nas, mislim da u Našicama, postoji albino trešnja. Znači drvo je, kao da je neko ovako iscijepao na pola, jedna strana zelena je krošnja, a druga strana bijela. I rekla sam da ću ići s biciklom tamo i poslikat se. Yes, I'm albino. Tako da to bi ovako isto bilo jedan zanimljiv podatak. Sad smo tu kod albinizma i sporta. Smatram da bilo koja prepreka ne može vas spriječiti da radite ono što volite. I tako nekako sam se ja našla u sportu kroz biciklizam i planinarenje i to mi je nekako, tu se punim, tu se praznim i to mi daje neku snagu i energiju za dalje. Zavoljela sam planinarenje i biciklizam i to mi je, evo, baš onak, našla sam se nekako u tome, bez obzira na probleme sa vidom. Idem i to je to. Ja ću vas sad malo provesti kroz neke svoje uspone sa biciklom i uspone pješice, kako bi mogli vidjeti da sve ovo što govorim nije laž, nego istina. Pa evo, ovdje sam ispod Tulovih greda. To je znači majstorska cesta koja povezuje znači Južni Velebit i Srednji Velebit. I evo, to bude uvijek neka lijepa avantura u 6. mjesecu. Svi zajedno idemo, vozimo se i kad dođemo biciklima do Tulovih greda, ovdje dolje ostavimo bicikle i onda pješice idemo gore na vrh i nabacimo jednu lijepu fotkicu sa vrha. Ovo je Vidova gora na Braču i to je isto baš onako jedan prekrasan uspon. Tu se može vidjeti da sam isto u bijeloj majici, u bijelim nogometnim čarapama, jer su bijele pa evo da mi ne spali noge.
jer je bilo tad užasno vruće, bili smo zalutali na nekakvoj uzgajalištu tuna smo završili pa smo se nazad morali spuštati jer sam ja onako lijepo uzela GoPro kameru da ću snimiti taj spust. Super, dođemo dole, nema ništa, vraća se nazad. I onda smo došli do Vidove gore i to nam je bilo baš lijepo. Ovo je još malo Satulovih greda, to je bila neka druga ruta. Ali ovo je samo jedan od primjera da vidite po kakvom terenu se vozim, znači da nije stalno asfalt, nego više volim šumu, više volim makadam, jer tu ne moram paziti na promet, ne moram paziti na kamione, autobuse, jer prolaze pored nas biciklista, tik uz nas da te doslovno ne baci sa bicikla dolje. Smatram da nam je još uvijek kultura vozača prema biciklistima dosta loša, za razliku od susjeda Slovenaca. Evo, to moram naglasiti, zato volimo otići u Sloveniju se voziti. Tamo malo paze na nas. Nije daleko i prođemo ju brzo, da. Da, ja probala sam i voziti cestovni bicikl, to je više onako specijalku. To je onako, uhvatite adrenalin brzine, ali sam shvatila da je bolje da ju prodam i proslijedim dalje, nego da se ubijem s tim biciklom. Ja osjećaj trodimenzionalnosti i hvala Bogu naših finih cesta bez jedne rupe, ne mogu osjetiti rupu, to jest ne vidim je. Vidim je, osjetim je kad već prođem kroz nju. A kroz Montić ipak to, Montić ideš, prođeš i baš te briga. A specijalka ima tanke gumice, morate se bolje koncentrirati, drugčiji položaj tijela i na osnovu toga jednostavno hvala, nije to za mene, mora ići dalje. Tako da Montić je Montić. Ovo je planinarenje, odnosno meni najdraži vrh, prošla sam ih puno, ali uvijek se vratim na Sjeverni Velebit, otkud su mi korijeni, vrh Vučjak, odnosno kod planinarskog doma Zavižan. Jednostavno tu sam došla sa 7 godina, roditelji su me dopeljali i tu se desila neka ljubav prema planinama općenito. I evo, ne znam zašto, ali volim taj vrh tu kad dođem, tu se uzemljim, ukorijenim i to je to. To je moje mjesto. Pa trenutno u nijednom moramo obnoviti članarinu, ali evo kolega, prijatelj me nagovara da dođem u Pinklece ili... Da, jeste vi isto planinar? Niste? Dobro. Ali nekako evo kroz moje društvo, nazvali smo se Smuceki, možda ste čuli, možda niste, iz neke zezancije. Kroz biciklizam i sam upoznala jako puno prijatelja, pa je tako nastao neki spoj nas Smuceka, nas 15-ak i evo, volimo se smucat i tako smo se nazvali imenom Smuceki. I u Samoboru smo imali 2 biciklijade 2016. i 2017. godine. Imali smo baš veliki odaziv. Bilo je u prvoj biciklijadi, pomagali smo udruzi za obuku potražnih pasa tu iz Samobora i baš je bila onako jedna lijepa biciklijada. A u drugoj biciklijadi smo pomagali djeci bez roditeljske skrbi. Tu je bilo preko 300 ljudi, više nisam ni brojala na onom popisu. Baš je bilo onak, di ćemo mi svi stati na ovaj trg. Ali evo, napravili smo dvije lijepe akcije, pomogli smo i srce je veliko ko kuća. Ovo je kroz neke dnevne izlete, svakodnevne izlete, recimo nakon posla malo se resetirati, otići na vožnju, stati uz obližnje jezero i jednostavno eto, malo se ispuha da bi drugi dan bili cool i dobri na poslu. Ovo ovdje je jedna avantura, to mi je u biti bio neki osobni rekord u hodanju. U 2 dana prošli smo 60 km, išli smo od Fužina preko Velikog Rujna do Krivog puta. I od Krivog puta smo išli do Vratnika, tako je da. I to je bila jedna lijepa avantura, to znam da je bio uskrsni ponedjeljak i samo znam da smo se smrzli u šatoru. I toga se i danas sjećam. Bila je jako lijepa avantura sa lijepim pogledom, ali smo se bome i nahodali. Bilo je baš gore, dole, ali uspjela sam. Ovo je jedan od meni onako dragih zimskih uspona, isto na Sjeverni Velebit. Sjećam se uvijek svoga djede koji je uvijek govorio da ne znaš što je zima na Velebitu. Jer evo, moji djeda i baka su iz Krasna, odnosno Sjevernog Velebita. I ko mala sam uvijek nekako slušala to, ne znam što je zima Velebit i kako je to je ovako, to je onako, zastrašujuće mi je to izgledalo.
Pa rekao, dobro, ali ću ja jednog dana vidjeti kako je to zimi Velebit, idem vidjet. I kako sam počela planinariti, i tako je prijatelj bio rekao da idemo na zimski uspon, idemo na Zavižan. Može, jes. I onda sam je rekla, idem. Bila sam u dobroj kondicijskoj spremi i rekla sam, idem, znam da fizički mogu, ali me čisto zanima kako ću to psihički podnijeti. Kako će to izgledati, zbog očiju, zbog boja, kontrasta, nevremena, ne znam, udari jakog vjetra i tako dalje. I krenuli smo iz Senja, odnosno iz Gornje Klade pješice prema Zavižanu. I bilo je lijepo do pola rute. Kad smo se malo uvukli u šumu, sve je bilo super, tu je drvored, super sve pet. I kad smo već došli bliže Zavižanu na 1500 i nešto metara nadmorske visine, onda je počeo rock'n'roll. Kaže prijatelj, stavljajte si svi skijaške naočale. Pa zašto? Pa sve ok, stavljajte si svi skijaške naočale. A ja pa imam ove, a dobro, ok, na ove ću staviti skijaške, ali ne vidim onda bez ovih svojih. I tako smo svi stavljali skijaške naočale. Kao što se može vidjeti, bilo je jako lijepo. To nas je slikao iz planinarskog doma Ante Vukušić, koji je trenutno u mirovini, naš meteorolog, kojeg ste mogli vidjeti na televiziji. Jako lijepo je slikao kinu, a nama je jako lijepo bilo hodat tih kilometar do njega. Trajalo je borba jedno sat vremena, kilometar, jer ste na otvorenome, sve bilo zaleđeno. Iz preloženog se vidi da sam ovdje dosta opala, ali bože moj, ideš dalje. Neću zaboraviti trenutak kad je jedna od naših planinarka ovako bila iza mene, ja ispred nje, ispred mene je bio vodič. I ona se isto tako poskliznula, mene pogurala i tak smo se lijepo vozili do tu ovog jednog bora. Još i dan danas stoji tamo taj bor i zakucali smo se u taj bor. I dobro, i ništa, hajmo iz početka penjanje gore, tako da je bila jedna lijepa avantura. Kad smo došli u planinarski dom, lijepo nas je dočekao grah i onda smo sve zaboravili ove poteškoće koje su nas snašle na putu, a i onda sam vidjela šta je zima na Velebitu i apsolutno je deda bio u pravu da mi ne znamo što je zima Velebitu dok to ne iskusiš. Mi smo imali planinarsku opremu, ali onda u to vrijeme nije bilo baš tako adekvatnih planinarskih oprema. Oni su više išli radit, kositi sjeno za ovce, za blago i tako dalje, a mi smo išli uživat, ne? Tako da to je jedan od zimskih uspona. Nakon svake kiše i snijega dolazi nam sunce, pa je ovo jedna od ljetnih avantura, jedan onako predzalazak sunca. Ovo je isto na Sjevernom Velebitu, odnosno sa vrha Zavižanske kose. To isto evo volim doći gore se popest. Ovo je jedna ruta preko Krasanskih jezera, put koji vodi prema vrhu Rajnac i Pivčevac i dalje vodi prema Štirovači i tako dalje. Tako da uvijek ti putevi budu raznoliki i uvijek budu neki izazov za mene. Recimo kad je ovako suženje, a dole imate padinu, to mi isto zna biti neka prepreka, pa onda moram malo usporiti. Iako fizički mogu dati puno od sebe, a vam oči ne daju, pa onda malo moraš stisnuti kočnicu. Ovo je baš upravo na tom vrhu Rajnac. Tu je jedan prekrasan pogled na sve okolne vrhove, okolnih vrhova i baš je onako jedan lijepi uspon, ali na kraju jako strmi. Ali što smo rekli, ono što voliš, uspiješ. Samo ako to voliš. Ovako izgleda kad se odmaram, kad me oči malo zgrabe, onda se moram malo odmoriti. Moj prijatelj je tamo negdje otišao i mene pustio da malo odmorim. Da ščilaš. Da, da malo odmorim i onda možemo dalje. Ovo tu lijevo fotografija, to je bilo prošle godine. Uputila sam se u avanturu od 350 km po Velebitu. Bila je jedna vođena lijepa tura, upravo od Krasna do Svetog Roka, odnosno Lovinca. To smo prošli u 4 dana, nas 12. I moram pohvaliti moju prijateljicu koja je bila sa mnom, svi ostali su bili muški. Nas dvije smo hrabro uskočili u tu avanturu i bilo nam je jako lijepo. Pazili su na nas, bili su malo brži od nas, ali ne priznajem ove koji su išli na struju. Mi smo sve odgurali na žgance, kako bi se reklo. Tako da ovo lijevo je... Tu smo imali pogled na neke od kukova, ali više ne znam točno koje, kako se zovu. Ovo desno je jedna interesantna fotografija. To sam se sjela na neki vrh i znam da me to prijatelj bio slikao.
Kak je to napravio, ne znam, ali evo, fora izgleda pa sam je odlučila izdvojiti. Evo, skoro da sam u nekoj, ne znam, pećini, evo, tako izgleda. Ovo tu je upravo friško iz Italije. Bila sam sad u 5. mjesecu na 5 dana avanture od Travizija do Trsta. Još smo malo svratili u Austriju do Villacha, pa smo se vratili nazad. Isto smo tako prošli jedno 340 km u 4 dana. Imali smo lijepo vrijeme, čak nas je i tuča pratila, ali dobro, uspjeli smo i to. Tako da evo, kroz ovaj neki par fotografija htjela sam vam samo prikazati da bez obzira na neke poteškoće možemo sve ono što poželimo uz drugu pomoć svojih prijatelja ili nekoga iz obitelji. Jednostavno smatram da se sve može i da nas to puni i da nas ne treba ograničavati, nego jednostavno usmjeravati u ono što volimo. Tako da ja nekako često volim reći da danas djeci, ako ne znam, dijete voli svirati gitaru, a ne idemo matematika, rađe ga usmjerite u sviranje gitare, matematiku će nekako proći, nemojte ga forsirati. Ako ima neki talent, gurajte ga u taj talent ili će možda pronaći neki drugi talent. Ali mislim da je bitno educirati djecu u te talente koje žele probat, pa možda za 2 godine želi probat svirat flautu, nema veze, samo neka ide. Nek se traži, nek se nađe. Sad dolazimo do dijela gdje prije jedno 10-ak godina kad sam ja u biti prvi put progovorila o albinizmu javno, do tada sam se malo skrivala iza neke svoje maske, šminke i tako dalje. A sad možete vidjeti da nosim ponosnu majicu Yes, I'm Albino i ta majica mi je nekako i promijenila smjer mog putovanja. A zašto sam napravila ovu majicu? Bilo iz neke zezancije u biti. Dok nisam došla na jedan intervju gdje sam imala poziv magazina Elle i tu sam baš onak jako dobra pitanja su mi postavili. Dok recimo prijašnji intervju i kroz moj neki javni nastup, ok, sve to bilo standardno i klasika, standardna pitanja, ali nekako baš me pogodilo pitanje u biti dobar dan, pogodilo me pitanje kao što za tebe znači nošenje ove majice. Onda sam onak, wow, niko me to još do sad nije pitao, niti sam ja razmišljala baš toliko o tome. Više sam to onako nosila eto sa nekom zezancijom, da ja jesam albino, ali ok, idemo dalje, ne. I onda sam onak malo si razmišljala o tome, onak, pa dobro, da, ima neku svrhu zašto me to gospođa pitala. I onda sam si tako malo razmišljala, da uvijek je bila neka ideja u glavi da osnujem udrugu. Zašto? Kroz neka moja istraživanja nisam mogla doći do neke informacije da li uopće ima udruge u Hrvatskoj koja se bavi ovom problematikom. U javnosti se općenito nije govorilo o ovoj temi. Bar ja osobno nisam čula, nikad. I tako malo kroz ta neka istraživanja ja sam pustila taj glas, ok, ja jesam osoba s albinizmom i nekako počeli su mi se javljati roditelji koji imaju djecu s albinizmom. To su djeca mala od 2 mjeseca do 5, 6, 7 godina. I na osnovu njihovih pitanja ja sam zaključila da oni stvarno ne znaju ništa. Općenito fali edukacije i u struci. Što sam i sama iskusila kroz neko svoje iskustvo, gdje kroz odlaske kod naših liječnika pa i van, nekako sam vidjela da zaista stvarno niko niš ne zna o tome. Samo su mi davali neku jaču dioptriju, a kod mene uopće nije bio toliki veliki problem dioptrija, nego vidna oštrina. To su 2 različita pojma. Osjetljivost na svjetlost, osjetljivost na ta fotofobija i tako dalje i tako dalje. I jednostavno, onak, niko ništa, ni bu, ni mu. I onda jednom mi je došlo onako u glavu, pa dobro, zašto ne bi išli, rekao, za otvaranjem udruge. I tako malo pa malo ta ideja je stajala u glavi, onako dobro. Kad sam radila operaciju očiju, onda sam imala 3 mjeseca oporavka, dok imate šavove u očima, onda ne možete ništa nego ležati i razmišljati. I dok se nisu ti šavovi raspali, i onda sam si tu malo onak, pa mislim da idem u dobrom smjeru i mislim da bi udruga mogla pomoći nekoj drugoj djeci. I kad sam se stvarno odvažila na to, tu je Ivana koja mi je jako puno pomogla, usmjerila u papirologiju. Ja sam bila totalno pogubljena u tome, niti me zanimaju papiri, samo mi daj da radim, imam svoj cilj, svoj fokus. Ali Ivančica je tu i Bogu hvala da je, usmjerila me
I kroz ovaj logotip, evo, baš nekako, i to mi je jedan od hobija, grafički dizajn, tako da ima ih puno. Napravila sam ovaj logotip. Zašto? Zato što je došao iz srca, mozak se svađao, a srce je ipak odlučilo da idem u tom smjeru. I drago mi je da idem. Udruga je friško osnovana, tek smo malo propuzali, idemo raditi, imamo puno posla, tako da evo, veselim se izazovima. Ne znam što me sve čeka, nemam pojma. Biće kritičara, možda da ih bude, ali to su one dobre kritike, samo da me usmjere da idem korak naprijed, jer svaka neka negativna kritika meni još veći poticaj da idem dalje. Tako da hvala Ivana što si bila moj most. Tako da imamo puno posla. Da. Ovo je jedna moja izreka, odnosno moj citat koji mi je došao kroz sve ove godine, da u biti drugačiji je vaš blagoslov, a ne nedostatak, jer kroz život ćeš izgraditi sebe i živjeti svoje snove. I to živim. Stvarno smatram da živim, vjerujem da živim i smatram da je svako od nas poslan u ovaj materijalni svijet sa razlogom, jer ima neku svrhu da ostavi neki trak iza sebe kad ga danas više ne bude ovdje. Ono što posijemo ostaće i nakon nas. I ja sam rekla da kroz ovu udrugu, ako samo jednom djetetu pomognemo, ja znam da je moja misija ispunjena i to je to, kaj se tiče toga. Evo, to je onako neki uvodni dio neke, ajmo reći, prezentacije. Evo, hvala vam. Hvala što ste došli, evo, nadam se da ste nešto naučili i da vam je možda ovo poticaj da i vi možda u vašim godinama nađete neki vaš talent ako ga nemate. A vjerujem da imate. Tako da nikad nije kasno za svoje snove i za svoje želje. Tako da evo, želim vam ugodan dan i hvala vam što ste došli. Puno mi to znači.